tmazirt. Ass-agi nella-d akked Mass Samir Saɛdawi, gma-tneɣ Samir, azul fell-ak. Ad d-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen, lɛeslama ɣer ɣur-wen daɣen. Voilà. Dɣa ass-agi mi d-tecniḍ zdat lpiblik-ik dagi temdint n Tegzirt, d acu d aḥulfu-nnek akkagi? Mi walaɣ ferḥen ass-agi, ḍsan, ceḍḥen. Aḥulfu-iw nekkini, mi ara ttwaliɣ lpiblik yefreḥ, yennecraḥ irkelli, d annect-nni akk mi s-qqaren i ɣ-yessatisfiyen, tu vois, d annect i ɣ-yessefraḥen. Donc ad tefreḥ lpiblik-inek, yusa-d s waṭas irkelli, ferḥen. U tanemmirt-nsen mi d-ruḥen irkelli s waṭas, wa yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Voilà. Ḍaman kan mazal-ik timeɣriwin, ma ahat deg unebdu-agi, ma d tid privé, ma d tid... Timeɣriwin, bon, timeɣriwin privé irkelli llant aṭas. Les galas, c'est le seul gala i sɛiɣ. Après, daɣen, ncallah, mois d'octobre di Fransa. Dagi, ma d mois d'août, ncallah, mi yekfa mois d'août, sɛiɣ timeɣriwin di Fransa, voilà. Ma nuɣal kan umaynut-ik, ama ad t-id-iffɣen melmi kan, amek i yella? Bon, amaynut, normalement, nxan yerra-d ṣṣut, normalement, ça marche. Yeɛjeb lɣaci, nekkini d annect-a i d le plaisir-iw. Donc, ayen xeddmeɣ akken yeɛjeb lɣaci, d annect-nni i yessefraḥen, d annect-nni i ɣ-d-ixeddmen lkuraj i wakken nexdem ar zdat, quand même. Mazal amaynut? Ah, wa mazal. Ah, wa mazal, ad neskiddeb daɣen. Obligé, obligé, oui. Ma tettɣenniḍ ayen ttḥulfun ilmeẓyen d wayen ttɛicin irkelli? Wallah, ar même d ayen ttḥulfuɣ nekk, parce que ula d nekkini ttɛaceɣ dagi di tmurt, ṣafi, ẓriɣ ayen yuɣen akk les jeunes-agi. Nettɛic deg yiwet tbaqit i nella, ṣafi, ẓriɣ ula d nekkini d acu ten-yuɣen. Fehmeḍ, tu vois. Ayen, voilà, ayen akk zemreɣ ad t-id-iniɣ, balak qqareɣ-t-id nekkini, balak satisfiɣ-sen s wannect-nni, balak ttefraḥen mi ara d-sellen akken les sujets. Soulagin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Ncallah neddu di lebɣi-nsen, ncallah d ayen lɛali kan ara nxeddem, ncallah ur nqerreḥ ara lɣaci, c'est tout. Ncallah akken qqaren, ttma bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ncallah ccna-agi, cennuɣ akka, ncallah awer wwiɣ yiwen ar wayen diri, c'est tout, ncallah, voilà. Samir, acu ad tiniḍ i wid yebɣan ad iẓur tamdint n Tegzirt? Tamdint n Tegzirt, tamdint n Leqbayel, timdinin n Leqbayel akk lhant. Tudrin n Leqbayel irkelli, s umata irkelli. Mačči ala Tigzirt, Tigzirt, Aẓeffun, ayen yeɛni akk ṭura tura d anebdu, d lebḥer, irkelli, bien sûr, tamdint n Tegzirt, tura teǧǧuǧǧeg, di lawan-agi teǧǧuǧǧeg irkelli. Ttasent partout irkelli ar Tegzirt. Ma daɣen akk tudrin n Leqbayel irkelli, tudrin n Leqbayel toujours mazal lḥerma, mazal deg-sent akk ayen yelhan. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, tanemmirt-nwen i kenwi, qqimet di lehna. Tanemmirt, merci. Allah, Allah, Allah. Teẓriḍ kulci yeḥwaǧ, truḥeḍ. Am akken i d-yella yid-neɣ ufennan Murad Gerba seg uḍan ucbiḥen n Tegzirt. Mass Murad, azul fell-ak. Azul fell-ak, azul i wid i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi, ad sen-iniɣ azul fell-awen. Amek i tesɛeddaḍ iḍ n wass-agi, wala lpiblik iɣenna yid-k, yecḍeḥ, amek i tḥulfaḍ? Beɛda ayen yessefraḥen, anwa anaẓur, anwa afennan ur iḥemmlen ara tignatin am tigi. Ma twaliḍ lpiblik yetteddu-d yid-k, icennu yid-k, iḥemmel tuɣac-ik, seg yeṭṭafar-ik, seg iḥemmel-ik, voilà. Nekkni daɣen-nni, d annect-nni i d-yettarran akk afud i unaẓur i wakken ad yecnu déjà. Yak akka, voilà. Donc, d ayen yessefraḥen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen akk imi d-terzam ɣer-neɣ, tferḥem yid-neɣ, nekkni daɣen nefreḥ yid-wen. Voilà. Nuɣal-d kan ɣef uḍan ucbiḥ n Tegzirt, amek tettwaliḍ l'organisation, d acu n wazal, acu n zzyada d tmeɣriwin-agi ifennanen? Nekkini, déjà, je tiens à remercier winnat, Ḥakim Belluṭ, d ayen, yeɛni d netta akk d aqerru l'organisation-agi kulli, ad s-iniɣ afud ameqqran, afud igerrzen, axaṭer mačči d ayen isehlen. Weḥd-s i ixeddem akk lecɣal-agi-nni akken twalam. D aqcic yettaẓ ar zdat, ixeddem, ilaq ad t-ɛawnen, voilà, ilaq ad yesɛu ciṭṭaḥ lemɛawna si berra, parce que yernu-d d ayen yelhan, atan yezha Tegzirt aseggas-agi. Nekkni ad s-nini aql-aɣ yid-k, ixeddem ccɣel igerrzen akked l'équipe-ines, bien sûr, sans oublier, parce que la sécurité tella, s-nini-aɣ tanemmirt-nwen. Iɛedda lgala akken yecbeḥ lḥal, les familles, d ayen twalam, llant les familles, llan de tout âge. Llan imɣaren, llan imeẓyanen, ilemmasen, d ayen yessefraḥen. Voilà. Nuɣal kan ɣur-k a gma-tneɣ Murad, tesɛiḍ amaynut, yewwa-d, waqil yewjed. Yewwa, yewwa, ana aql-i yettewwa, tura yewwa, qrib ad icaḍ. Tura normalement seg lina nniɣ-d mardi, nniɣ-d mardi sur scène ad d-yeffeɣ, nekkni ziɣ aql-aɣ d mardi. Meḥsub d ayen ɛerqen-aɣ wussan, on a perdu la notion du temps. Tellement nettɛici di tmeɣriwin, neɣ ala Sami? Si tmeɣra ar tayeḍ dɣa nettu. Akka. Alors chaque jour timeɣriwin, chaque soir, donc ussan-agi, ncallah, yeɛni, normalement yefra akk, yekfa ccɣel-is, ad d-yeffeɣ les éditions Gusto, dɣa ttsellimeɣ fell-as, Ɛmiṛac Gusto, azekka nruḥ ɣur-s, ad nexdem festival de la chanson amaziɣ. Aql-aɣ-in, ncallah, ad naf lɣaci am wakken iwata lḥal. Voilà, donc normalement ssmana-agi ad iwjed. Ad nxedem-awen-d les extraits di YouTube, ncallah ad wen-teɛǧeb lxedma-nneɣ, voilà, comme d'habitude. Tanemmirt a gma-tneɣ Murad, afud igerrzen. Sans oublier, bɣiɣ ad d-iniɣ atan dɣa, meḥsub ad farṣeɣ tagnit, xaṭer xedmeɣ un duo ɣef lḥaraga. C'est un sujet d'actualité, voilà, iwakken kan ad sen-d-iniɣ i les jeunes-nneɣ, ilaq ad truḥem s lviza, mačči s lḥaraga, s lɛum. Samir yebɣa ad iruḥ, neɣ ala? Yebɣa ad iruḥ, ur yessin ara ad iɛum mliḥ, nniɣ-as a wlidi, s leɛqel-ik kan. Voilà, donc attan di lxaṭer-nwen akk, voilà. Ad tfehmem le danger yellan, akken ad tfehmem, bien sûr, yeɛni, d ṣṣeḥ, yeɛni, d tidet, nekkni nettɛaraḍ ad nexdem, tura les jeunes-agi-nni akk semḥasen-aɣ, d ayen yessefraḥen. Donc, on a une part de responsabilité, ma yehwa-yak, ilaq, voilà. Bah oui, bien sûr. Tura, ɛla kulli ḥal, amek i qqaren, folklorique, nekkni nxeddem cceɛbi, nxeddem kullec, nekk di cceɛbi d-kkreɣ, meɛna tura daɣen nxeddem le style-agi, iwakken, meḥsub ad neẓẓaẓ tameslayt akken k-yehwa cnu-tt. S le folklore, neɣ s le rythme akken k-yehwa, voilà, c'est pourvu que le message passe. Donc, nettɛaraḍ ad nexdem ayen umi nezmer akka, voilà. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen akk ula d kenwi, voilà. Tanemmirt-nwen. Bon, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa lkulli. C'est un grand plaisir mi d-nemlal akka akked Ccix Murad, bien sûr. Sans oublier, bien sûr, balak ad tsum la chanson-nni Ḥaraga, parce que lliɣ akked Murad, nekk i iḥerqen, nekk i iḥerqen dinna, Murad zeɛma i d-yeqqar, uɣal zeɛma d-uɣaleɣ. Yesɛa taflukt iruḥ ad iḥerq. Netta la ulac. Obligé. Tɛassa tikkelt-agi. Ça fait plaisir, Samir. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Samir, bien sûr, bien sûr. Donc, akken i d-yenna Murad, sans oublier Hakim, parce que c'est le seul i ixeddmen tura, i yettorganizen lecɣal-agi meqqraḥanen. Ncallah ad ilin daɣen am Ḥakim daɣen. Parce que, voilà, bien sûr, tura, parce que ixuṣṣ ccɣel-agi di tudrin n Leqbayel irkelli. C'est d aqcic-agi mu yekkes lxuf, i ikumaṣen ixeddem akked l'organisation di tudrin n Leqbayel. Ncallah ad ilin daɣen wiyaḍ, ncallah ad nessefreḥ lɣaci quand même, tu vois, parce que lɣaci akk strisin irkelli, ncallah. Ad ilint tmeɣriwin, ad ilint tmeɣriwin yecban tigi, voilà, voilà. Kksen lxir. Akken i k-yenna Murad, voilà. D ayagi kan i yettekksen lxir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi, la télévision Numidya. Ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-rnuɣ kan yiwen wawal, bien sûr, bla ma ttuɣ akk imeddukal-iw akk d-iddan yid-i, Samir Jacques. Yak ad k-nawi ɣer San Francisco, atan dinna, ḍewwer kan lkamira-nni. Arwaḥ a Samir. Arwaḥ a Samir. Samir, atan, sagi ad wen-d-nprésenti anwa i iqeddcen dinna di San Francisco, di tmeɣriwin iḍerrun di Marikan, di San Francisco d wagata. A Samir, azul fell-ak. Azul fell-ak, azul fell-awen. Amek i twalaḍ tameɣra-agi, tettuṛganizan di Marikan, amek i twalaḍ? Tella meqqar ciṭuḥ, neɣ? Nekkni nebɛed fell-awen. Sincèrement, bon, Murad d aḥbib-iw. C'est un grand chanteur que j'aime bien. Donc, il m'a invité à ce ma d-ruḥeɣ, après, à 23 heures, i d-démarrer. Ibarek fik. Et vraiment, ça m'a fait vraiment plaisir de voir Baragi, cḍeḥ-agi, un monde fou, irrec. Et encore, zik-nni, à l'époque, il n'y avait pas ça. Zik ur nxeddem ara akka. Donc, je remercie aussi Hakim. Donc, vraiment, c'est un grand plaisir. Et ça m'a fait plaisir d'être parmi vous aussi. Akka, suffeɣ l'image tmura n berra, d akken nezmer ad nexdem ula d timeɣriwin n jeunesse. Inchallah. Ça fait plaisir. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i imeddukal-iw i d-yusan, Labani, Sufyan Saydani, Aziz-nneɣ. Akked imeddukal-iw akk merra, Ḥsen 22 ans, bla ma ttuɣ-ken akk la jeunesse, tanemmirt-nwen. À la prochaine. Merci à vous. Ça va, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. La soirée ass-agi tgerrez, avec Samir Saɛdawi akked Murad Gerbas. Lɣaci atan ɛumen, les familles atan ɛument, nekkni nruḥ-d si Buǧima. Netbeɛ-d les chanteurs-agi di l'édition-nni i iɛeddan n Remḍan, aql-aɣ netbeɛ-iten-id ar dagi ar Tegzirt. Ça va, alḥemdulillah, ad wen-d-iniɣ, on remercie tout le monde, la sécurité tella, les familles étaient sécurisées, kulci igerrez. C'est une bonne initiative, awufan ad tt-tɛawed ar zdat. Ad d-nuɣal, meɛna ilaq ad s-nexṣer ciṭuḥ idrimen. Seddut-tt-id waki. Azul fell-awen. Usiɣ-d seg Uɛfir, Buǧima. Ça va. Ɛeǧben-iyi, ack-iten. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tusam ar Tegzirt, tesferḥem-aɣ, necḍeḥ, nefreḥ, tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Azul fell-ak, ɛeslama-nwen akkit. Bon, usiɣ-d seg At Ziki, tusa-d di Buzgan, Ɛẓazga, Tizi Uzzu. Bon, tameɣra, lɛerbi, alḥemdulillah, ack-itt, les familles, bien organisé, wallah, alḥemdulillah. Même les jeunes, même les jeunes dagi, wallah, organisés bien. Ad nuɣal, ad nuɣal, inchallah, ad nuɣal azekka, ad nuɣal ar Takfarinas, inchallah, lbay-akini. Ad nuɣal s lqewwa, inchallah, akka zik. Tanemmirt. Voilà, nefreḥ s waṭas mi d-nerza ar daki. Ad s-nini tanemmirt-nsen, bien sûr, i Murad Gerbas, bien sûr, Samir Saɛdawi. Di la fac i teqqar sriziti, di la cité, tesɛa 4 umelyar. Si Fransa i d-usiɣ. En tout cas, nusa-d ar dagi bac ad nferrej, nusa-d daɣen i Bgayet ar dagi bac ad nferrej les galas-agi. Aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, Ḥakim, DJ Events, les organisateurs, tout le monde. Et ṣaḥit i Murad Gerbas, akked l'autre chanteur. Bien sûr, ad waliɣ azekka Ɛellawa, après ad rnuɣ ad waliɣ Takfarinas mi yebɣa Rebbi. Acu tiniḍ i twaculin yebɣan ad d-ruḥent, ḥaǧa? En tout cas, c'est très bien, c'est bien organisé, nferrej bien, tella la sécurité, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ṣḥab Tigzirt, akked la piscine Tigzirt. Nekkni daɣen n Wagnun, kif kif. Ibarek fik. Ines. Wala xedmeɣ-d la photo. Avec qui? Akked Gerbas. Gerbas. Et tu viens d'où? Usiɣ-d si Fransa, yeɛǧeb-iyi-d. Ṣaḥit a monsieur. Axir fell-awen, isem-iw Iman. J'ai passé un très bon moment avec moi, avec les deux chanteurs. À demain, à demain pour Mohand Alawa. Bon, azul fell-awen, sselman-nwen akk ar daki. De toute façon, ad wen-ibarek Rebbi akk f la soirée-agi. Bon, Numidia TV, sselman-nwen ula d kenwi. De toute façon, c'est un plaisir. Ay ixuṣṣen Tigzirt akka, atan les 20 jours-agi, voilà. Nettser f At Tizit. Voilà, la commission Qurtinin, nettser akk fell-asen. Tanemmirt-nwen, saḥit. Tanemmirt mliḥ mliḥ i chanteurs-agi. Gerbas, ad slimeɣ akk fell-asen, azekka ad d-uɣaleɣ dagi ar Ɛellawa, inchallah. Mélissa, walaɣ les deux chanteurs-nni, ɛeǧben-iyi-d, et j'ai passé un agréable moment, azekka ad d-uɣaleɣ. Bon, azul fell-awen, ad neckeṛ akk igad ineḍmen les galas-akina. Nekkni nusa-d deg Lberǧ ar dagina, neḥḍer très belle soirée, d Muḥemmed Ɛellawa, d Rabeḥ Asma, Ɛli Ferḥati, Ɛli Ɛemran. Wass-agi nusa-d, Samir Seɛdawi, yeɛni ur d-nelḥiq ara zik, mais maɛlic, azekka ncallah d Muḥemmed Ɛlawa, d Takfarinas ncallah, Lubaɛ ncallah. Bon, azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Ad sen-nini tanemmirt-nsen ɣef leqdic-agi xedmen akka, tarbaɛt-agi n Numidia, afud igerrzen, les soirées lhant, gerrzent, u ṣaḥitu. Isem-iw Meryem. Mreḥba, azul fell-awen, ar daki Tigzirt i icebḥen, i nḥemmel aṭas, aṭas. Ad ken-ncekker mi ɣ-d-tewwim ar dakini, necḍeḥ, nengez, nefreḥ, nekkes lxiq, daki Tigzirt ɣur-neɣ. Ilian. Samir Seɛdawi d Murad Gerbas. Ṣaḥit, ack-iten, agat-aken ṣaḥit.